Kedamtang aruni phai ke bhomtarni Supreme Court hin pen hemkang sam along ki beng thot Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal aphan ki wangji Visik niphai ECR ni anaphan interim bill pipontanglo. Kedamtang Theman Arni Enforcement Directorate mate thihek pen EDA hin pen Delhi CM Kejriwal aphan ki wangji Lok Sabha ki legahut vote ke parek dun long le de jia phansi Supreme Court along sodak pen chuningri padoponlo. CM Kejriwal nonamat Delhi exist police along kache rabdun pojok EDA tumpen nep ingnang ponsi nonamat Tihar jail along si thapon bomlang. Delhi exist police along kache rabdun po lampena jok kedamtanga pora ho Delhi High Court along kachuning rialo kapalea ho Delhi High Court pena banke chekroidun de detlo. Bonta kedamtang aruni phai troxiani court along ke wangji Lok Sabha election ahut vote kerega sai kedeng ponjia phan pura interim bill abaha phan kachuning ri padoponlo. Lasoteng pen interim bill long lok setami Chief Minister pupena banke sai hemate office asai do ana banke cheklem long le pusi pangdak pon. बीजेपी वालों से अकेला लड़ रहा हूं। इन सातों Kejriwal aphan kedamtang thereponi phai inquiry CR ni EDA tum nep ingnang ponsi Tihar jail along an thapdam thotlo. Ajat pen le pudam setami ke wangji Visik ni phai ECR ni anabangke Delhi CM Kejriwal aphan interim bill piponsi ke wangji Lok Sabha ki legahut anabangke election camping asaya long chetong dun longpo. National Desk Report KTV News.